Oh, hello. Khristian nun ṭhanlennak ih class pahnihnak, thinlung khuaruahnak tharthawh salnak timi kha hinah ka rak record sal ih, timi te kan rak zoh tlang ding. Khristian nun kan ṭhanlennak dingah kan thleng awk ṭul tengtengmi hrampi bik cu kan thinlung khuaruahnak a si. Rom a tumpi 12 kan zoh tikah Paul in rundamnak thu felfai tein a sim ṭheh hnuah, tu ahcun Khristian nun thu a zirh zet tikah a hmaisa bik a zirhnak cu ziang a ti ti len Rom tumpi 12 fate 2nak ah, hi khawvel dan ah hin kop nawn hlah uh. Cu hnakin nan thinlung kha tharthawh tahratin thleng aw sawn uh. Cutiin Pathian ih duhnak cu nan thei ding ih Pathian ih hmaiah ziangso a ṭha, ziangso a lunghmuimi a si ti le ziangso a famkimmi a si ti nan thei ding. Hinah ihsi kan hmuh theimi cu ziang a si ti len khawvel dan ah hin kop nawn hlah uh a ti. Tui kan leilung tlun pumpi relnak si, leilung tlun pumpi nunphung relnak si. Hi kan leilung tlun pumpi nunphung cu Evi Adam tluksiatnak ihsi rung ṭhangso vivo mi kha a si men. Cumi si ruangah Pathian theihnak thawi tundinmi si loin Pathian theih lonak thawn tundinmi minung phunphun in anmah le an ruahnak cio le an uknak cio ihsi an rung tundinmi khawvelpi a rak si. Himi khawvelpi hi Pathian thawn a hla aw zet ih Pathian thu thawn a mil lo zet. Curuangah kannih cu Khrih Jesuh sungah kan thleng zo tikah khawvel thar ah um vek hi kan si. Cun hi khawvel si nawn loin Khrih ih uknak ram sungah kan thleng tikah cun ziangtinkim kan nunphung kha danglam sal ding le kan hmuh dan, kan ruah dan pawl kha danglam sal ding a si. Cumi cu thleng awknak kan timi cia rak si. Cuihsin kan ruahnak thinlung kan ti tikah himi hi kan tangdornak le kan hngalnak thu vial si loin ziangtivek si len cu ai ih va thuk deuhmi leilung tlun nun kan thlir dan, kan ruah dan, kan lairel dan, nuntu khuasatnak kan hmuh dan, leilung tlun ih thil kan theih dan, himi pawl kha kan rel duhnak san a si. Cumi pawl cu thleng aw ding, thar in kan thleng aw sal ding tinak kha kan hmuh theimi a si. A hmaisa bik ah hi khawvelpi hi vung zoh hnik uhla, ziang himi na zoh tikah ṭongkam pakhat tein na thinlung ummi rel aw lo ti sehla, ziang ha na rel ke? A mawi na ti ding maw? Maw zianghman lo na ti ding maw? Culolen camsiatmi na ti ding maw? Culolen thawnginn sungah tlami vekin maw na ruah ding? Hi khawvel pumpi hi ziangtin ha na hmuh dan, khai na hmuh dan kha thupi zetmi, na nunnak ih ṭhanlennak dingah thupi zetmi a si. Kan theih dan vekin kan thinlung khuaruah dan, kan thinlung khuaruahnak ih kan theih dan vekin kan rel ding kan ti tikah hi khawvel pumpi hi origin, khui in a ra, ziang tumta in a um ti ziangtin ha na theih dan. Tu ahcun hi khawvel pumpi hi Pathian sersiamnak ihsin a rung um, Pathian ih sunlawinak ding tumta in a um tiin na thinlung ih a um dan cia si lo hmanah na theihmi cu khati khan si thlang. Hi khawvel pumpi ih origin cu Pathian ih sersiamnak a si. A tumtah cu Pathian sunlawih dingah a tumtah a si ti kha leilung tlun pumpi na thlir dan, na hmuh dan khami kha tu ahcun a si ding ti ka zum. Cuti hnuah meaning, hi leilung tlun pumpi hi ziang ha sullam a neih ti a si len, hi leilung tlun pumpi a um san ziang a si. Minung ih cennak ding, minung in Pathian hna kan ṭuannak ding, minung in kan nunnak kan ṭhansohternak ding, Pathian ih thupek kan kimternak ding hmun a si tiin na ruat thlang ding tiah ka ruat ih, cuihsin ziang dingah an um, an um man ziang a si. Leilung tlun pumpi kan hmuhmi sersiammi hmuahhmuah an um man cu kanmah minung in bawm ding, minung kan lennak ding, minung in hman ding dingah an si ti kha kan hmuh dan a si ding tiin ka ruat. Asinain a tumtah cu kanmah minung si lo nain Pathian sunlawinak tumtah a si. Ziangtin leilung tlun pumpi in Pathian sunlawinak a tumtahmi a hlensuak thei ding ti si, minung hrangih a ṭhathnemnak in leilung tlun pumpi hin Pathian a sunlawih ve. Ziangahtile Siamtirnak bung 1 bung 2nak kan siar tikah khatikhan leilung tlun pumpi ih umdan kha an man le an sinak kha Baibal ih kan hmuh theimi a si. Curuangah tuah cun zumtu na si zo ih Baibal na thei zo ih curuangah mi thusimmi tla tampi na thei zo ruangah himi na sannak ding ka zum dan ahcun leilung tlun pumpi ih tumtah cu Pathian sunlawinak ding si. A um man cu minung in tuah ṭha dingah, minung ih tlanlennak dingah, minung ih hman dingah timi kha a si ding. Cuihsin morality timi cu ziangha dik, ziangha dik lo. Tui kan leilung tlun pumpi kan zoh tikah a dik ṭhepṭhep maw? Dik lo ve. Buainak tampi um, harsatnak tampi um. Pathian in hiang hi a tumtah dan a si ding si nawn lo. Buainak le ṭhat lonak phun zakip a um thluh. Cumi kan zoh tikah, aw, hi leilung tlun pumpi hi a dik lonak a nei, buainak a nei ti kan hmu thei. Cucu kanmah Khristian Baibal zumtu pawl ih kan hmuh dan rak si. Cuti hnuah destiny timi cu hi leilung tlun pumpi a cemnetnak ding ziangtin a si. Leilung tlun pumpi cu hitin a um ding ih, netabik ah thuṭhennak a thleng ding ih, thuṭhennak ṭheh len leithar vanthar cutin a rung um sal ding ti kha Baibal ih kan hmuh dan rak si. Curuangah cumi hi na zumnak, leilung tlun pumpi khua na ruah dan, hi leilung par ih na um sungah leilungpi na hmuh dan kha ti kha na si maw ti kha thupi bik rak si thlang. Cucu khati vekin na ruat a si le, mi tute ka relmi vek kha na ruah dan a si ahcun, hi na ruahmi hi khuitawk ihsin ha dangte dangah kei ka ruah dan cu Baibal ihsin ka zirnak ihsin thungaithlak ih Baibal kan zoh tikah khati khan a phi kan ngah. Asinain nangte khuitawk ihsin ha na ngah. Mi simmi na theih menmi si maw ti kha thupi zet. Cun na thluak sungah, na ruahnak sungah leilung tlun pumpi ziangti vekin na hmu timi kha kan rak zohmi a si. Baibal thei lo, Pathian thei lo, Pathian a um lo ti zumtu pawl hrangah cun khatin an hmu kem? An hmu lo. Kan ruahnak bang aw nawn maw? Bang aw nawn lo. Kan dangdang aw verver kha rak si thlang. Leilung tlun pumpi annih hrangah cun khuitawk in ra um, amah tein ra um an ti men thei. Leilung tlun pumpi umsan cu ziang ha si, zohman in kan thei lo. Kan duh ding kan hman dingah um an ti men thei. Cuihsin leilung tlun pumpi ah ziang ha dik le dik lo, dik le dik lo um lo an ti men thei. Leilung tlun pumpi ziangtin cem ding, a cem ti a nei lo ding ti tla an ti men thei. Khatin annih an ruahnak dang ti a thleng ding. Curuangah nang tui leilung tlun pumpi na hmuh dan, na ruah dan, na thluak sung ih a um dan kha a lenglam ih um dan si lo, na thluak sungah hi leilung tlun pumpi hi ziangti vekin a lang timi kha khuitawk ihsin ha na ngah. Khami ruahnak na neihmi kha leilung tlun thawn a bang aw lai maw? Khawvel mi pawl thawn a hmun khat lai maw? Maw a dangdang han si thlang? Theihdan, kan theihdan, cumi kan theihdan cu ziangtluk in a thupi ti a si len thil tampi a hngawng thei. Tahṭhimnak ah lei le van ih thingkung pawl cu san an nei lo, ramsa pawl in san an nei lo kan ti a si len, hiang pawl kan hman dan tla dang men. Asinain ramsa pawl cu Pathian ih in pekmi, Pathian ih kan kut sung ih a retmi, amah sunlawinak ding um thluh ve an si timi kan ruah a si len kan hmuh dan danglam a si. Ka lo sim vekin music timi tuihlan ah music timi ka theih dan a dang. Asinain Bible kan study-nak ihsin music timi ka thei fiang vivo sal tikah tu ahcun music ka hman dan a dang, music ka fehpi dan a dang. Ziang ruangah leilungtlun kop nawn lo. Khakha ruahnak thleng kan timi, tharthawh sal kan timi kha si. Hnaṭuan tla, tuiṭum ih cabu ka suahmi kha leilungtlun mi thawn hnaṭuan timi kan hmuh dan a bang aw nawn lo. Kan thinlung sungah leilungtlun ah ziang ruangah hna kan ṭuan timi kan theih dan le zumlotu pawl ih an theih dan a bang aw nawn lo. Curuangah ziang ha a si ti len ka thinlung, ka ruahnak ka thleng. Himi ka thleng tik lawnglawng ah khan ka tharthawh. Himi ka tharthawh thei tik lawnglawng ah khan Pathian hrangah ka ṭhangso vivo thei ding ih ka nunnak kha Pathian theihnak ah le Pathian duhdawtnak ah le Khrih bangnak ah ka ṭhangso thei ding. Curuangah kan nunnak a hngawng, kan theihmi in, kan theihnak in, kan thluak sung ih lei le van pumpi um dan, kan nun ih kan tonmi um dan, kan theihnak in, kan theih dan in kan nun tiang a hngawng thluh ti kha ihsin kan hmuh theimi si. Asilen lei le van pumpi kan hmuh dan lawng a dang ding a si maw? Si lo. Thil dangte a tel lai maw? Tel lai. Thil tampi kan ruahnak ih kan thleng ṭulmi um, kan pianthar hlan ih kan ruah dan le kan theih dan ihsin kan pianthar hnu ih kan theih dan danglam derder dingmi tampi um lai. Cumi pawl tahṭhimnak ah, hlanlai ah kan pi le kan pu pawl ih ngaihtuah dan, ruah dan pawl, annih cun nunau an hmuh dan tla a rak dang ding. Nain Bible kan zoh sal tikah nunau ziangti vekin ha kan hmuh dan ding ti kan thleng a ṭul thlang, kan theih dan a danglam a ṭul thlang. Cuihsin innsang timi an hmuh dan tla a rak dang ding khalai ah. Cuihsin leilungtlun nun timi an hmuh dan tla a dang ding. Curuangah khua an sat zik a si len, annih cun khua pakhat an din dik a si len, hi khua ah hin a kiltu ramhuai a um, Pathian a um, khuazing a um ti an zum. Cuih khuazing kha an biak. Kannih tulai ah khua pakhat in ti ding bang ta sehla, khuazing kan khatawk ah khuazing dang, hmun dang ih ta si lo, khatawk hranpa ih khuazing um ti kan zum lai maw? Zum nawn lo. Ziang ruangah kan ruahnak a thleng aw rero. Hi a thleng awmi kha thleng awk pohpoh kha a dik tinak si cuang lo. Hrekkhat thleng awkmi cu a dik lo um ding, hrekkhat thleng awkmi cu dik um ding. Cunain Bible vek ih a thleng awmi pohpoh kha, Bible Pathian thu ih zirhnak ihsi thleng awmi kha kan rel duhmi a si. Kan nuntu khuasatnak ih thil thleng hmuahhmuah kha a thar in kan ruat kir ding. Kan tonmi hmuahhmuah, leilungtlun kan nun sung kan tonmi hmuahhmuah, ziang ruangah ling a hning, ziang ruangah leilungtlun ah hitin buainak um timi tiangin a zapi te harsatnak kan tonmi khal kan ruat kir ding Pathian thu ihsin. Cuihsin kan tuahmi hmuahhmuah, himi ka tuahmi hi ziang hrang a si, ziang ha Pathian hi vek hi khuakhan a nei maw timi kan theih dan kha kan ruat kir thluh ding. Kan neihmi hmuahhmuah, leilungtlun sumpai timi hi ziang ha a si. Bible ihsin kan zoh sal ṭul. Mi piangthar lo pawl ih sumpai an hmuh dan vekin kan ih kha hmu mei mei ding kan si lo. Inn le lo khal siseh, mawtaw ti vek siseh, kan hmuh dan le kan ruah dan kha zumlotu pawl thawi bang aw ding a si lo. Cuihsin hi hmuahhmuah hi a thar in kan ruat ding. Lei le van pumpi sung ih kan nuntu khuasatnak hmuahhmuah kan hmuh dan kha a thleng aw dingmi si. Ziang ruangah ti len khuavel dan ah kan um nawn lo ih khuavel ihsin run suakmi Khrih ih uknak sungah thleng zomi kan si. Kolosa tumpi 1 fate 13, 14nak ah nannih cu Pathian in thim thuneihnak sung ihsin a lo run suak ih a Fapa uknak sungah a lo ret zo in ti. Cumi umzia cu ziang ha si. Curuangah kan ruahnak hmuahhmuah, Kolosa thotho a tumpi 3 fate 10nak ah nan theihnak le nan nun kha a zapi tein thleng aw seh timi kha kan hmuh theinak san rak si. Cuihsin kan nun timi ah ziang pawl ha tel kan zoh a si len, minung pakhat ih nun timi ah ziang pawl ha tel. Hitawkah minung pakhat timi Hmaisan ka vung sim fiang ta ding. Minung timi kannih kan hmuh dan ahcun zumlotu thawn kan bang aw lo. Minung timi cu Pathian hmuihmel keng ih sersiammi kan si ti kannih thawn kan zum. Khatin kan thei. Tu keimah khal hi ka sinak a ngai cu Pathian hmuihmel keng ka si tiin ka thei awk thlang kan ti. Cumi si ruangah Pathian hmuihmel keng asinain ka tlusiat zo, Adam ruangah, Adam ih sualnak ka ṭawm ve. Cutawkah Pathian hmuihmel ih kennak kha a si dan vekin si nawn lo. Asinain Jesuh Khrih rundamnak zarah Jesuh Khrih bangnak ah ka ṭhanglian thei sal, ka nei thei sal. Cucu kumkhua ih ka um dan ding kha a rak si. Himi minung pakhat timi ah hin ziang pawl ha tel ti len thlarau lam a tel. Minung kan rel ve ten thlarau lam a tel cih. Cusin minung kan rel ve ten ziang a tel cih, thinlung le ruahnak pawl, nuncan ziaza pawl a tel cih. Minung kan rel tikah thinlung le nuncan ziaza pawl a tel. Tahṭhimnak ah khawvel mi pawl cun thlarau hi ziang an ti? Thlarau a um lo ti tla an ti. Thlarau timi cu mi kan hipnak le mi thawi kan pehpar awknak te khi si men an ti. Sai kannih zumtu hrangah Bible sungah cutin sim maw, sim nawn lo kha. Kan theih dan kha ziangtinkim kha danglam ṭheh. Cucun thinlung nuncan ziaza timi te, nuncan ziaza timi hrekkhat hrangah cun a dik le dik lo um lo an ti, mai duh dan dan tuah an ti. Si lo, kannih kan Bible cu khatin a rel lo. Nuncan ziaza timi Khrih thlarau, Khrih ih thlarau thawn kan nun dik lawngah a dik thei timi kan thei. Cusin ziang tel lai, pawlkom, pawlkom midang thawi kan kop awknak zawn, midang thawn minungpi kan sinak zawn, cumi cu nupi tla si thei, pasal tla si thei, innsang tla si thei, sungkhat unau tla, leilung tlun minung timi thawi kan kop awknak te, ziangti vekin saw himi pawl hi um dan. Innsang ihsin khawtlang, khawtlang ihsin cozah, cusin a phuaihsi pawl, hiang pawl hmuahhmuah hi minung hi ziang ruangah saw innsang kan din, ziang ruangah saw phuaihsi kan neih, kan phuaihsi pawl te ziangti um ding ha si, cozah timi te ziangti um ding ha si. Rom sungah kan zoh a si len, a tumpi 12 ihsin a Khristian nun a zirh tikah, Khristian nun a zirh tikah cozah thu lam pawl tla a zirh. Cusin Efesa kan zoh tikah Khristian nun a zirh tikah innsang um dan ding tla a thar in a zirh kir thluh. Hiang hmuahhmuah kan ruahnak kan thleng awknak ding pawl an si. Cu ṭheh hnuah minung thu kan rel ve ten kan fimnak, minung fimnak kan timi te ziang ha si. Minung ih thiamnak kan timi te ziang ha si. Ziang vek ha mifim ciahciah timi, kan Bible cun Pathian ṭihzah cu fimnak ih hramthawknak a ti. Leilung tlun mi pawl in Pathian ṭihzah cu fimnak hramthawknak an ti ve maw? Ti ve lo ding. Khui ah ha an fimnak an timi te, annih hrangah fimnak timi cu ziang saw si, kha kha um lala. Kan bang aw lo. Curuangah si Khristian zircawnnak timi cabu kha khanah kan rak ngan lala. Cu ṭheh hnuah kan hnaṭuan, leilung tlun ih kan thil timi pawl, khami pawl ziang ha an san kan theih dan a bang aw lo. Leilung tlun mi thawn kan ṭuanmi bang men thei nain kan theih dan a bang aw lo. Cu ṭheh hnuah minung timi kan rel tinten lo theih lo tel ṭulmi cu ziang si ding lai ti len harhdamnak. Himi hi thupi tuk. Tuah kan harhdamnak hi ziang tluk in a thupi, ziang hrangah saw si, ziang tikah ha thih kan ngam ding, ziang tikah ha dam kan dawi ding. Harhdam ngaingai timi te. Leilung tlun in tuah minung thi thei nawn lo kan tuah ding an ti. Cuvek tiang an beisei. Cusin kan taksa ih nunau mipa sinak tiang pawl, tiang pawl tla ṭha tein kan zoh ding, kan harhdamnak a dik maw dik lo. Leilung tlun ih theih dan cun mai duhduh ah kan cang thei vekin an ruat. Asinain Pathian cun khatin tuahmi si lo. Kan taksa thawi patletmi kan harhdamnak hriselnak pawl, himi hi amah a si dan ding tein a um ṭheh. Cucu Bible kan siar lawnglawng ah kan thei lo. Ruahnak thleng a ṭul. Leilung tlun mi pawl vekin kan taksa hi kan hmu nawn lo. Cu ṭheh hnuah ziang kan hmu bet me ka ti ka kiangkap, ka kiang ih ummi, Leilung tlun ih ar, vok, ramsa, arsi pawl, thlapi pawl, ni pawl, thli pawl, tifinriat pawl, hiang pawl hi ziangha an si ti kha kan theih dan kan thleng a ṭul. Curuangah kan zirnak hmuahhmuah khal a science thluh thlang, kan nun pumhlum ih kan tonmi hmuahhmuah, kan tuahmi hmuahhmuah, kan par ih thlengmi hmuahhmuah hiang hi theih fiang tum dan kha ruahnak kan timi si. Cuih ruahnak cu kan thleng ding kan ti tikah phundang pin duhduh ruat si loin tu ahcun Baibal thawn kan nunnak, kan thinlung, kan ruahnak kha kan thleng ding kan tinak sawn a si. Cusin kan rak zoh hrih hmuh ding ruahnak thinlung tharthawhnak timi kan theih dan thleng awknak cu Baibal in ziangtin a ko. Cu hmuahhmuah kan theih dan thleng awknak cu Baibal in ziangtin a ko ti le ruahnak thinlung tharthawhnak tin a ko. Rom a tumpi 12 a fate 3 ah kan hmu thei, Efesa tumpi 4 a fate 23nak khalah kan hmu thei. Kan thleng awk tengteng a ṭul timi a si. Kan ruahnak thleng a ṭulnak san cu ziang hrangah a si? Himi kan thleng ṭulnak san cu ziang a ti? Baibal in thutak nan thei ding, thutak in lo zalenter ding a ti. Kan nunnak a ṭhanso theinak dingah zalennak kan ṭul. Kan zalen theinak dingah kan ruahnak kan thleng a ti. Cuti hnuah cuih ruahnak thleng timi cu thutak ah kan thleng aw ti a hai. Thuphan in kan nung, zianghman thu mumal nei lo kan nung, phung le phai thu lo in kan nung. Asinain tuih cun thutak ah Baibal zirhnak vekin Pathian lei le van pumpi a phuansuahnak vekin kan theih dan kha kan thleng tikah kan ṭha tein kan nung thei. Cumi cu ziangtin a ko ti len Rom tumpi 12 fate 4nak ah Pathian duhnak nan thei ding a ti. Pathian cohlan tlakmi nan thei ding a ti. Ziangso a ṭha, ziangso a dik timi nan thei thlang ding a ti. Cumi ruangah khan kan thleng awk tengteng a ṭulnak san kha a si. Hitawkah Pathian hin Baibal hi hleice in a phuan awknak kan ti. Culen lei le van pumpi hi sersiammi khi mi hmuahhmuah hnen ih a phuan awknak kan ti. Lo len a tlangpi thu ih a phuan awknak. A tlangpi thu kan timi cu rundamnak a tel lo ti ai kha hika a si nei. A sinak tlangpi kha Pathian cu zo a si, leilung tlun pumpi hi ziang hrangah a si timi pawl a phuannak kha, khami kha a tlangpi phuan awknak kan timi a si. Cumi phuan awknak pahnih in kannih cun kan zum. Pahnih in a um veve ti kan zum. A pahnih in a phuang aw veve ti kan zum. Curuangah himi hi Baibal kan zir ding ih a lengthu kha kan zir. A pahnih in Pathian phuan awknak veve ti kan zir. Baibal lawng a lengthu kan zir tikah khawvel dan kan zir a si lo. Tinciar kan zir tikah khawvel fimnak kan zir a si lo. Pathian ih phuan awknak thotho kha kan zir. Curuangah hi phuan awk timi ci hnih in a rung ih, cumi a ci hnih tein kan pom veve, kan zir veve timi kha minung hrangah ṭhansonak dingah cumi pahnih rualrem te kan hmuh thei le ve tein kan nunnak kha a ṭhangso ih lo ding. Khui ah kan hmuh thei ti len Reformation pawl ih, Reformation kan timi Martin Luther le John Calvin pawl ih rung tuahmi kha khalnak khan fiang tein kan hmu thei. Annih cun lei le van pumpi Pathian ih phuan awknak kha Baibal thawn, a leng thawn, a pahnih ṭha tein an zohkop thiam tikah cun leilung tlun kha ṭhansonak nasa tak Pathian in a thawk ih a rak simmi leilung tlun ah luah khat uh, thu nei uh a timi kha a tak in an rung hmang suak thei. Tu kannih Lailam hi a dik ah in cun ziang a si ti len thlarau lam Reformation lawng kan nei. Lei le van pumpi Pathian thutak khal kan hmu fiang ngai lo. Cusin a tlangpi thu phuan awknak khal kan hmu fiang lo. Cumi si tikah ziang kan cang ṭheu, kan ruahnak kha a hmun khat lo. Hi kan khuaruahnak kha kan tharthawh thei dah lo. Kan tharthawh lo tikah ziang cang, kan tlu tet dah lo. Kha kha si mai. Kan phur caan le phur lo caan lawng um thlang men ah cang. Kan phur len kan ṭhangharh kan ti si lo. Ṭhangharhnak ngaingai timi cun cu ai thukpi a nei. USA pawl, Europe pawl khalah kan hmuh theimi kha rak si. Cusin theihdan thar cu ziang vek a si? Cuih ṭhangharhnak thar, cuih Theih dan thar, ruah dan thar kan timi ciang bia kha ti ti len, Ezekiel tumpi 36 fate 20nak ah hitian rak ti. Thinlung thar ka lo pe ding a ti Pathian in. Thinlung thar kan nei ti ai kha si thlang ding. Nundan thar ti men lawng si lo. Himi cu nundan thar thawn tong lo. Nundan thar si loin thinlung thar, ruahnak thar timi kha sawn si. Cutawkah Pathian ziang a ti ti len, nan sungah, an sungah cu thinlung thar sungah cun ziang ka ret ding a ti. Ka dan ka ret thlang ding. Ziang tinkim kha Pathian zirh aw, Pathian awi aw ti hman ṭul nawn loin ziang tinkim an thei mai ding a ti. Korin kuat hnihnak tumpi 5 fate 17nak khalah ziang kan hmu thei ti si len, zokhal Khrih Jesuh ah a um ahcun a thar in sersiammi a si. Ngaihnik, thil hmuahhmuah an thar zo kha nundan lawng a rel nawn lo. Thil hmuahhmuah kha Khrih ahcun ziang tinkim a thar in sersiam an si. Cumi hmuh fiang thei dingah khan ziang kan ṭul. Minung hlun ih kan umnak ihsin cumi vung hmuh theih maw theih lo. Minung thar Khrih Jesuh kan um tikah cun Khrih Jesuh ah lei le van pumpi ziangti vekin sullam a nei, ziangti vek kha a um dan timi kan tonmi pawl kan theih fiang sal ding kha thupi mi si. Cucu ruahnak thleng awknak tharthawh dan kan timi kha rak si. Cuihsin Matthai sungah kan hmuh pehmi cu mit in a tahṭhim. Leilung tlun pumpi kan thlirnak mit a rak si. Curuangah himi paisa khal ṭul, Pathian khal ṭul ti vekin kan ti nawn lo. Ziang kha kan hmuh theimi Pathian in lei le van pumpi sum le pai thu kha seh a zapi tein ziang kha a duh dan timi kan thei ding sawn thlang. Cumi kan hmuh fiang thei tikah kan nunnak kha eng in a khat ding tiah a ti. Cuti le netabik ah thinlung ṭha timi kan hmu thei. Matthai tumpi 7 a fate 17 ihsin kan hmu thei. Thinlung ṭha lawnglawng rah ṭha suah thei timi. Ke, kha kha thinlung tharthawhnak kan timi si. Hi, hinah hin vung zoh awla. Khrih, Jesuh Khrih ihsin thlirnak timi cu khivek rualrem zet ih ummi thil kha rak si hi tawk ih ta hi. Kan hmuh vekin lei le van pumpi kan hnaṭuan, kan paisa, cuihsin kan nun, kan innsang, cuihsin kan khawtlang, cuihsin leilung tlun ih thil ummi pawl, thingkung ramsa zapi tein ziang an si timi Khrih thawi an pehzom awknak vek tein ṭha tein hmuh thei kha rak si. Kolosa tumpi 1nak ah tung lo siar sak ding ih Kolosa tumpi 1 fate 15nak ihsin kan siar a si len Khrih cu Pathian hmuihmel a si a ti. Amah Khrih kha ziangtinkim sersiamnak a si thu kha a rung rel sal ih 16nak ah cun, ziangahtile Pathian in Khrih sung ihsin ziangzawngza vancung um seh, leilung tlun ih um seh, hmuh theimi le hmuh thei lomi, thlarau lam cahnak huham neitu le hotu pawl, thuneitu pawl seh a tuah. Pathian in lei le van ziang hmuahhmuah Khrih sungin a tuah ih Khrih hrangah finkhawm ṭheh dingin a tuah a ti. Khrih thawi pehzom a hlir tein si ṭheh. Kannih hi cu Pathian thawn a sai lo kan timi kha Baibal cun ziang a ti, hmuh theimi, hmuh thei lomi, kan tuahmi a zapi tein leilung tlun thil um hmuahhmuah Khrih ih finkhawm ṭheh dingin a tuah ti kha kan hmuh theimi rak si. Cuihsin fate 17nak ah Khrih cu ziang hmuahhmuah hlanah a rak um zo ih amah thawn an pehzom awknak thawngin ziangzawngza in umnak hmun an cio a ti. Khrih thawn an pehzom awknak zawn cio ah ziangtinkim in sullam an nei ṭheh. Umzia cumi kan hmuh thei dik lawngah thil ih sullam kan rel fiang thei lo. Curuangah khan Khrih thawn pehzom awknak ah ziangti vekin ha leilung tlun le a sung um pawl hin kan tonmi, kan nun ih kan tuahmi pawl in teh ziang ha sullam an neih dan ti kha kan fiang a ṭul. Mi piangthar lo pawl, khawvel mi pawl ih lo len mi piangthar si tho nain khawvel thinlung a neitu pawl, annih pawl cun ziangti vekin an hmu lai ti le Khrih khal a ṭul, thil dang khal ṭul an ti, an thinlung ah Khrih kha a laili bik, ziang hmuahhmuah pehzom khawm awknak tin an hmu lo. Khrih cu pakhat a si ve, thil dang khal nunpi nunsan ah an ret thotho. Cuti vekin Khristian lak hmanah hi vek hi tampi hmuh ding a um. Pathian khal duh zet si, asinain hna vung ṭuan len Pathian hnaṭuan lo, taksa hnaṭuan vek ih thei si, khati vek ih paisa hawlnak ti lala fawn si, hnaṭuan hmuah. Pathian in ziangha hnaṭuan hi tum ta ti hawl i hawl tum lo, khavek minung kha tampi kan um. Cuvek a si ruangah Khristian thinlung thleng awknak kan timi cu ziangtinkim Khrih thawi an pehzom awknak ihsin thlir thei kha kan tummi kha, kha thleng awknak kan timi sawn a si. Tisa dan le thlarau dan timi kha khai si cun fiangten kan theih a ṭul thlang. Tisa timi hi Mizo ṭong ihsin a rami si i, tisa dan timi kha Lai ṭong cun taksa dan kan ti ke. Rundamnak timi cu ziangha si, khuavel dan, taksa dan, tisa dan ihsin luatnak khi rak si. Curuangah hi khuavel dan in in uk nawn lo, khuavel dan lo len taksa dan kan tuah tla si men thei nain, asinain khai dan in in uk nawn lo. Pathian theih lonak danpi in in uk nawn lo ti ai. Pathian theih lonak hi thil ummi in in uk lo. Cumi cu ziang ti ai ha si ti le, thlarau dan ah kan um, taksa dan ah i kan tuahmi pawl hmuahhmuah khal, kan taksa i kan tuahmi hmuahhmuah khal, taksa dan in kan tuah nawn lo. Khuavel dan in kan tuah nawn lo, tisa dan in kan tuah nawn lo. Kan taksa i kan tuahmi hla kan sak maw, hna kan ṭuan maw, lo kan thlo maw, kheng kan kholh maw, inn sungah rawl kan suang maw, sum kan dawng maw, kan tuahmi hmuahhmuah kha taksa i khuavel Pathian theih lonak i dan in kan tuahmi si nawn lo. Pathian theihnak dan thawn taksa lam thil khal kan tuah, thlarau lam thil khal kan tuah. A zapi tein Pathian theihnak in kan tuah. Cumi cu ziang ti ai, thlarau dan in kan nung ti ai kha rak si thlang. Tisa dan i theihnak timi, tisa dan maw, Pathian thei lo dinhmun ihsin thil theihnak timi kha, tisa dan i khuaruahnak kan ti ti, khami kha ziang vek a si ti kan rak zoh ta duak ding. Rom hin, Rom sungah 12nak ah khuavel dan ah kop nawn hlah uh a ti tikah, khuavel dan cu ziang vek so a si ti kha Rom thotho in in sim. Khuavel dan, lo len tisa dan cu ziang vek so a si? Hi thawkah kan hmu thei. Rom tumpi pakhatnak ah kha khuavel dan i nungtu pawl i nun dan kha kan hmu thei. Ziangtin kan hmu ti si len, Pathian cu an thei ko, sikhalsehla upat hmaizah tlak a si nain upat hmaizahnak an pe lo. A parah lungawi thu khal an sim lo. An ruahnak sawn kha thulo lakah a cang ṭheh i an thinlung kawlawngpi cu thimnak in a khat a ti. Kha kha mi piangthar lo, Pathian theih lonak i khuaruahnak si. Ziangtin a ko, thim a ti, thulo lak a ti. Pathian thei lo pi i khuaruat, lairel, tumtah nei, suangtuah timi pawl cu ziangtin a thimmi suangtuahnak. Tahṭhimnak ah mi pakhat in hla a phuah, duhdawtnak hla a phuah. Asinain anih duhdawtnak a hmuhmi cu ziang a si? Pathian hnen ihsin duhdawtnak hmu ban lo tikah cun a duhdawtnak cu minung le minung lak hmanh i thil ṭihnung um zetmi duhdawtnak kha si. A thimmi duhdawtnak, a tisami duhdawtnak kha kan hmu thei ding. Kan fim an ti aw nain an aa a si. Kumkhua nung Pathian bia sawn loin a thi theimi minung le vate ramsa pawl, bawkvak pawl an tuahmi sawn kha an biak a ti. Pakhatnak, sersiammi kha an damsan ah an hmang tiah biak timi kha kan thei fiang lo. Damsan, an nun i tumtah ah an ret. An nun pumhlum i an buaipitmi cu leilung tlun i sersiammi thil ah a cang ti ai. Kha kha khuavel dan i thuruahnak si. Ka dam, ka nun man cu himi ka neih len, paisa cu ka neih len, inn le lo cu ka neih len, minung cu mizat ka hruai thei len timi kha, kha kha an dam man ah an ruat thlang. Cumi pawl cu khuavel tisa ruahnak a rung si thlang. Curuangah cubangtuk minung pawl cu an thinlung i an hiarmi kha ningsinza hurnak pawl tuah dingah Pathian in kham duh loin a thlah thlang a ti. Khamfek minung pawl Pathian thei lomi khuaruahnak pi a neitu pawl kha cu Pathian in anmai khuaruahnak vekin nung dingin a thlah ve hai ti ai si. Cuti hnuah Pathian ih thudik thuhla cu thuphan in an thleng a ti bet lai. Pathian a um kan ti khal annih cun an zum lo. Pathian ti vek men thuphan men si si an ti. Baibal hi thutak a si kan ti khal an zum lo. Baibal cu thutak si cuang lo tiin an ti. Khati rori khan an thinlung khuaruahnak a tang ṭheh. Cuihsin nunau umdan ding, mipa umdan ding khal an thei cuang lo, an duhduh in thil an ralhla men. Khami pawl kha an nundan, khuaruahnak thim pawl ih nundan tak si. Curuangah Rom tumpi 12 ihsin kan zoh asile, khuaruahnak, khawvel mi pawl ih ruahnak kha thlun nawn hlah uh, khami thawn hmunkhat nawn hlah uh, ti kha in hmuhtermi si. Cuih si cun Rom tumpi 12nak ihsin kan zoh tikah ziang kan hmu thei, duhdawtnak kan ti tikah ziang ha si timi pawl kan rung hmu thei thlang. Cuihsin hnaṭuan timi cu ziangtin ha zumtu pawl kan ṭuan timi kan hmu thei thlang. Cozah timi cu ziang a si ti kan hmu thei thlang. Cuihsin pakhat le pakhat um awk dan tla kan hmu thei. Cuihsin leilungtlun ih thil ṭha lo siatnak phunphun le biaknak dang le kan tlanlen dan ding pawl tla kan hmu thei. Khakha ruahnak kan thleng awk dan ding pawl in a rak rel thlang kan hmu thei. Efesa 4 sung khalah khami thotho kan hmu. Mantak te himi kan thinlung ciah neh ding in maw ka vung rel hrih ta ding ih, Efesa tumpi 4 fate 17nak ah cun hitin a ti. Ziang a ti tile, Bawipa hmin in nan hnenah ralrinnak thu ka lo sim duh. Khawvel mi bangin nung nawn hlah uh. Khawvel mi bangin nung nawn hlah uh, a ti. Khawvel mi pawl cu ziangtin so an nun, an nundan a vung rel ding. Annih pawl ih ruahnak cu thulolak a si ih an thinlung cu a thim. Khawvel mi pawl ih an nun bikmi cu ziang ha si? Ruahnak thulolak, thinlung thulolak pi kha an nun bikmi rak si. Pathian ih pekmi nunnak sungah covo zianghman an nei lo, zianghman theihmi khal an nei lo, a ti. Ningzah khal an thei lo. Ziang ha upat tlak ti khal an thei lo. Ziang ha a dik, ziang ha dik lo, ziang ha thil ṭha lo timi khal an thleidang thei lo. Khami kha rak si tlang. Anmah asinain a ti, a fate 20nak ah nannih cu cuvek nan si nawn lo. 21nak ah thutak nan thei ngah zo, a ti. Thutak thei ngah cun ziang a beisei thlang? Nun hlun keel vek ih a lo nungtertu kha hlon thlang uhla a ti. Nun thar kha hruk thlang uh. 23nak ah hitin a ti. Nan thinlung le nan ruahnak a zate in siamtharmi si ṭheh uhla a ti. Khakha thinlung ruahnak kha siamtharmi si ṭheh uh. Cule ziang a peh ve? Pathian hmuihmel keng ih tuahmi, a ding le a thianghlim ih a langmi nunnak dik nan nun thar kha hruk uh. Khakha thleng awknak dik tak si. Cucu, cumi thleng awknak a rel ṭheh le vete ziang ha khuitawk pawl ah a rung rel thlang. Khami a rel ṭheh vete cun ziang a ti, thuphan per nawn hlah uh a ti, midang lakah rukru nawn hlah uh a ti. Cuihsin nan thinlung ah huatnak um nawn hlah seh a ti. Tleunak sungah nung uh a ti. Cu ṭheh hnuah nupi pasal ziangtin so, nunau hi ziang an si, mipa hi ziang an si ti kha rung rel thlang lala. Nauhak le innsungsang umdan ding a rel. Cuihsin bawi le sal pawl ih hnaṭuan dan ding khal a rel. Cuihsin Pathian ralthuam a ti. Satan in a hmuitin ringmi cu kan thluak a si. Cumi ihsin luatnak ding kha a rung rel lala. Thinlung ruahnak thar timi kha khatawk ah kan hmuh theimi si. Cucu Baibal ihsin fiangte ih kan hmuh theimi pawl a si. Tu kan zoh thei ding. Cun ruahnak thleng aw timi cu kan theithiam zo ding tiah ka ruat thlang te. Kan ruahnak kan thleng thar thawh timi cu Pathian thu ihsin ziangtinkim kan nun ih thil ummi pawl hmuahhmuah thar ih zir sal kha a rak si. Himi ah kanmah tein cutin kan thleng aw thluh thei kem, kan ruah dan, kan hmuh dan pawl len thleng aw thluh thei lo men. Curuangah ziang a ti, Baibal in Thlarau ih thar thawh salnak, Thlarau in in tharter sinsin, in thleng rero a ti. Korin kuat hnihnak tumpi 3 fate 18nak ah Thlarau cun kan nunnak ah hna a ṭuan ih in thleng, a sunlawinak in kopter rero ti kha kan hmu thei. Curuangah Khristian nun ṭhanlennak timi cu a hramthawknak cu ruahnak thleng awknak si. Cuih ruahnak thleng awknak cu kanmah lawng ih ṭuan in fial maw? Fial lo ve, ziang fial. Thlarau Thianghlim kan sungah hna a ṭuan thawk rero mi kha si. Kan thlun maw thlun lo ding ha, cuih Thlarau in hnaṭuannak kan ṭawm maw ṭawm lo ti kha kanmah nunnak kan check awk ṭul. Cuti hnuah pahnihnak ahcun Pathian ṭongkam thutak Baibal himi hi ziang si, kan ruahnak in thlengtu ding si. Sam 19 fate 7, 19 kan siar tikah Pathian ṭongkam ih hna a ṭuan thei dan pawl, kan sung ih hna a ṭuan thei dan pawl kan hmu thei. Curuangah, a hleice in Sam 119 a fate 105nak kan thei tlangpi ding cing ruat ih, ziang kan hmu thei ti si le, na thu cu ke hrangah mei-inn si, ka lamzin hrangah tleunak si ti kha kan hmu thei. Cuihsin fate 18nak ah ziang kan hmu thei ti si le, na dan i zirh hram aw, ka mit in vangter aw timi kha kan hmu theimi si. Cuihsin hnuah Pathian thutak timi cu hmaisa ih kan ti zo pei, ziang a ṭul bet lai. Kan ruahnak thleng awknak timi a can theinak dingah ziang a ṭul, kan zir a ṭul. Baibal lawng siar rero mi kha si maw si lo ve. Baibal ih sullam hmuahhmuah kha khuitawk thawn kan zoh ding ka ti. Phuansuahnak tlangpi maw? Pathian ih leilung tlun pumpi a phuansuahnak thawn, Baibal thawn a pahnih an pehzom awknak pawl, cuihsin Baibal in hi leilung tlun pumpi thu ziangtin a rel timi Pathian ih phuan awknak pahnih kha, khami kha kan zoh tlang. Cucaah kan zir nasa a ṭul ve. Minung timi kha, mi Pathian thu Baibal hi tampi kan bahat men in kan thinlung a thleng aw cuang lo. Ziang kan ṭul ti le fiang zetin kan theih ṭul. Leilung tlun ih Pathian ih tlangpi a phuan awknak khal khami thawn kan theih khawh ṭul. Zik lawnglawng ah kan thinlung kan thleng khawh thei ding. Cuti hnuah ziang kha Baibal in a relmi ti len cu, himi kan ruahnak thleng awknak dingah hin Satan in a duh maw? Duh lamlam lo. Satan in kan thinlung hi thim ih umter hi a duh ringring. Kan ruahnak hi khang pawl, Pathian ih tumtah pawl hmu thei lo dingin in ret duh ringring. Pathian in kan nunnak ih umzia man in pekmi pawl hmu thei lo dingin in thup tum ringring Satan in. Cucu in donak si, in bum ringring, in bum ringring. Khakha Satan ih hnaṭuan a rak si. Curuangah Korin kuat hnihnak tumpi 10 fate 5 ihsin 6 kan, 4 ihsin 6 kan siar tikah kan domi cu tisa pawl an si lo. Thlarau sual kan thinlung sung hnaṭuantu, minung ruahnak dik lo in petu pawl kha, khami kha kan domi pawl an si tiah a relnak kan hmu thei. Cuihsin Efesa tumpi 6nak ah fate 10 ihsin kan siar sian sau zet. Satan ih bumsiatnak nan do theinak dingah ti, khatawk ih bumsiatnak timi ṭongfang hmanmi kha, zu in aw ti vek kha si lo, ziang vek kha si ti len kan ruahnak ah thil kan theih dan in bum tuk. Minung kan theih dan, cuihsin thinlung kan theih dan, nun timi kan theih dan, lei le van ih thil ummi kan theih dan in bum tum. Khami in bumnak sin nan do theinak dingah ti, ziang ha ralthuam famkim hruk uh a ti. Netabik ah ziang a cah, thla cam uh. Curuangah thinlung tharthawhnak dingah khami pawl kha hna nung ṭuan ding kha a si. Cutiin kan thinlung kan thleng thei tikah ziang ha rung lang suak ding, kan nun ihsin ziang rung lang vivo ding, Khrih bangnak a rung lang vivo thlang ding. Khrih thawn a sunlawinak kan ṭawm deuhdeuh ding kha a si. Cuti hnuah Pathian kan duhdawt deuhdeuh ding. Bawipa na Pathian cu na thinlung zate, na ruahnak zate, na fimnak zate ti. Cuti hnuah na nunnak zate, na thazaang zate timi kha, khakha kan hmu thei ding. Thazaang cu kan hnaṭuannak tinkim, kan tuahmi tinkim, kan ruahnak timi cu ca kan zirnak tinkim. Cuihsin kan thinlung timi cu kan duhdawt theinak, kan huat theinak pawl, kan duhhril theinak pawl, kan nunnak zate, leilung tlun ih kan nun ih kan taksa cawpcil in hiang pawl hmuahhmuah Pathian duhdawtnak timi kan nunpi thei ding. Cuti hnuah ziang kan hmu bet lai ding, nundan thiamnak kan nei ding. Nundan, leilung tlun ah harsatnak kan ton kha siseh, buainak kan hmuh tik kha siseh, nundan thiamnak timi kha kan ruahnak kan thlengnak ihsin, thlisia ruahsia, kangmei cakkhai a zapi tein hi hmuahhmuah lakah kut le ke zeng tla um thei, piangsual tla um thei, thiang pawl hmuahhmuah lakah siseh, misual ton phunphun leilung tlunah kan hmuhmi pawl ah nundan thiamnak timi, ziangtinkim Pathian ih tumtah khuakhannak thawi neh theinak, ruahthiamnak kan nei thei thlang ding. Cuihsin thianhlimnak, thianhlimnak timi ziang ti ai si, Pathian ih mizia kha kan copy ko ti ai si. Pathian ih mizia kan copy ko. Pathian ih ta ah kan cang vivo. Kan thlarau lawng Pathian ta kan ti nawn lo. Kan thinlung, kan taksa ih kan tuahmi hmuahhmuah khal Pathian ta ah kan cang vivo thei ding. Cuihsin leilung tlun mi thawn kan ṭhen aw fel vivo ding. Leilung tlun nun thawn, tisa nun thawn kan ṭhen aw vivo thei ding. Khakha thianhlimnak kan timi si. Netabik ahcun Pathian duhnak kan thei ding ih, culen ziangtinkim kan tuahmi ah nitin ten Pathian hmaika ah kan ṭhanglian thei ding si. Khakha tui ruahnak thleng awknak timi kan zirmi kha a rak si. Nang khal Khristian nun ṭhanlennak na neih theinak dingah cun ruahnak thleng awknak timi hi thupi zetin, thuk zetin na ruah a ṭul ti kha kong lo sim duhmi sehla, cu tuzan ih kan zirmi sehla, Pathian kan zate hrang malsawm seh.